खुलुमबाय काजतनो ताकुकते बुकसं हाइन हाइन रबाय खाइनेराम कक सना बागै फाइजाका ताकुकते बुकसं ककाइची ताकुकते बुकसं ताबुकनो kaham breaking news sopai tongbaika buba garano haina hai bitisuk namjagoi tongka Amit Shah song haina hai dongphika buba garano Delhi darbaro Home Minister Baratha Gotoni Amit Shah bai buba garano ringjak tei Home Minister ni dagi Mumbai no Tripura ni tabuk je busango 14th October bo haino hai kaisa program munai khumlongo abo Tripura ni Tripura busina ni Delhi ni sarkar nukna ni bagoino o meeting ro mitongo haike tahote buksong belai no positive kok ro khonai tongo phainai sabani sikang no get our Tripuraland manui manu obo hai kaisa kok toma kaham positive sopai tong phaika haike takbosong kisa khalok di dojorani buba gara kaisa Tripura sani thangi thangani lama khai kelangnai kok rijak buba gara haike chungbu poitu chawo tabuk je kok toma sopai tong 2024 lok sabani sikang no Geta Tripuraland mansinai obo hai kaisa koktuma bisingni khobor kaisa secret babe phaitongkha hage takokte buksong norok buba garan logiridi ang norong aboni bagaino o koktuma no khonawoi norong ni thani o koktuma no pusuk dina ni bagoi ang norong thani nokjana nang phaika te buba garan logiridi te support khaitong di buba garan te hamjamung ridi buba gara thuinai haipano Tripura sana ya kaida Tripura sana hamtrai ri klongnai taubo buba garano bul buji tongnai rok ang kubangma neta leader so taubo buba garano kha koyoi buba garano support khaya tongnai rongno ang bon sana musungo jorano kai season nai norong ni bagoi bo dairo suito nijak sabo buba hai media bu sango kok saitong sabo Dofani bagui samong kaham khaitong masa to sak bukhuk jok kais khoroksa ang mung salia top leader ni wansugo sijak nukjak ni wansugoi tabuk dofani kok kai salia dofani boromose sokomarna ni dofa bai dofa wala nani sal paike buba karana attack khai dehinai bini warriors jongno bini mane logi tongnai Tanggu bogorong na dagi tong sibu haimba sadi borok biang CPM ni rang na hari se Tripura sana wala ina ni chai to hui tongo kuti rang na hari chai tongo buba garna bhai ke sil chawoi kobama media bini media rok tong na bini media rong saklai tongo oba ke sadi oba ke sai bono bodnam khadi kok pir di rok oba hai nanan ta kok sai tongo hage badi dibin ko rona so sali angkai boro ayno neta ni wan su ya murkho neta aba hairom no neta ni taman su bai takte bukchong buba garano no paithak buba garano phegoi galangnai abo poito tongo ang tenorok logiri tongdi ang ta ei ja kaisa kono politics leader biya ang ei ja teksa Tripura hisaboi ang norno kaisa message rohoro buba gara kubu no norno phegoknai ang sungjo todon phegoknai kaisa hamkrai phainai o 2000 Lok Sabha ni bisingo bobo gara tabuk Tripura sani bithi je matrono Chodugrai bomon u singambo kaisa meeting sabawo Tripura mothani supremo buba garno kobokha o news viral ungthaka o viral ni bisingtoi Chodugrai bomon songbai Congress songbai CPM khai milioi duita Lok Sabha no sekjanai kirjakha Amit Shah Amit Shah tabuk BJP ni Home Minister no Saiman Able Kendro tongnai bo Saiman thangoi tabuk Tripura duita Lok Sabha matha tok matang yang dongkha BJP rok oboni bagoi tabuk bithi nang sugoi tongkha pelai kai চাউই থাকা আদিনো সুদুরাই বর্মন বুবা কারণ কবক মানি তুই খাইনো অব ভাইরাল মান ভিডিও তাবো
bithi nang sugui tongka bubagara tabu getar tiberland je jaga panu nang sinai aboni bagani tiprasara bubagara buba hege samung khai at least kisa logiri di kisa khalok bai di kisa misa chaya rok mani ho norok na garei haina hai hami thangpi di kisa logiri di logi tong di bubagara support khai di hamjak di ke buno hamnani hamya sanani ya 10 no hamya sanani ya sini man tadi sungsal lainani bahai ke sanani sungapa bubagara ne bisinti surai surai nokha hage takok te buk song ang to bisi kok bu sana runya norom thane hainu ani je babi mani wan sung mani tikai thain thai kam share khai beka ani samani rok ka kai norok ya sa ge share khai dio video no share khai di tai sai sama to kai na ka di please khoma khai di o video no asubai nang motak sino hambai khulumbai ka